Hasta ahora has conocido oraciones para hacer comparaciones como I'm taller than you. Jose is more intelligent than Christian. My house is closer to school than yours. My wife is more practical than me. Your car is bigger than mine. I'm more organized than my wife. Maria is prettier than Lupita. Your method is better than mine. My car is worse than yours. You are more efficient than me. Josué is less productive than Carlos. Seguro te has dado cuenta que en todas estas comparaciones siempre hay dos cosas que comparar. Pero ¿cómo sería si quisieras distinguir o resaltar la superioridad de algo o alguien sobre los demás? Para esto debes utilizar algo llamado la forma superlativa. Veamos un ejemplo. Mi carro es el más barato de todos. Para lograr esto, en inglés debes utilizar la terminación est, con adjetivos cortos. My car is the cheapest of all. Como puedes ver, este tipo de oración implica una inversión de elementos en comparación con el español. Otro ejemplo. You're the tallest person in the class. Para poder expresar la forma superlativa en inglés, debes seguir las mismas reglas que vimos con la forma comparativa, solo que en vez de agregar ER a los adjetivos de una o dos sílabas, ahora debes agregar EST. Veamos ambas formas para que puedas distinguirlas más fácilmente. Tomemos como ejemplo el adjetivo cheap. Su forma comparativa sería cheaper y la forma superlativa the cheapest. Como puedes ver, lo que distingue la forma superlativa de la comparativa es el artículo definido de y la terminación est. A pesar de que las mismas reglas que explicamos en videos anteriores para la forma comparativa también podemos aplicarlas a la forma superlativa, veámoslas nuevamente para asegurar que queda claro cómo aplicarlas a la forma superlativa. Número 1. Si el adjetivo termina en E, simplemente debemos agregar la terminación ST. Tomemos como ejemplo el adjetivo simple, en inglés simple. Si quisiéramos decir el más simple, en inglés tendríamos que decir the simplest. Ejemplo, this is the simplest rule. Algunos ejemplos más. This is the closest place to school. This is the simplest way. This is the nicest restaurant in town. La regla número 2 dice que si el adjetivo de una sola sílaba termina en el patrón consonante, vocal, consonante, debemos repetir la consonante antes de agregar EST. Nótese este patrón con el adjetivo big. Así debemos repetir la consonante y todo junto suena the biggest. Ejemplo, my house is the biggest in the neighborhood. Algunos ejemplos más con esta característica. She is the thinnest model here. She is the hottest girl in the class. Mario is the fattest man in his house. Si las últimas tres letras no tienen el patrón consonante, vocal, consonante, entonces no debes repetir la consonante. Por ejemplo, con el adjetivo small, puedes notar que sus últimas tres letras son vocal, consonante, consonante. Así, simplemente agregas la terminación EST. The smallest. This is the smallest car in the market. Otros ejemplos. That watch is the cheapest. You are the tallest here. I am the shortest person in my house. Ya es hora de que conozcas y practiques la regla número 3 para formar el superlativo de adjetivos cortos en inglés. Si el adjetivo termina en consonante más Y, debemos cambiar Y por I latina antes de agregar est. El ejemplo que vemos es con el adjetivo tidy, el cual en la forma superlativa debe pronunciarse como the tidiest. Ejemplo, my daughter is the tidiest of my children. Veamos algunos adjetivos más con esta característica. Funny, the funniest. This is the funniest story of my life. Crazy, the craziest. She is the craziest woman in my life. Silly, the silliest. She is the silliest girl in the world. Early, the earliest. This is the earliest showing. Easy, the easiest. That is the easiest way. Happy, the happiest. You are the happiest person that I know. Es muy importante que recuerdes que estas reglas solo podemos aplicarlas a los adjetivos siempre y cuando se sigan pronunciando dos sílabas en total, ya incluyendo la terminación EST. Pongamos como ejemplo el adjetivo tall. Al agregarle la terminación EST suena tallest, tallest, dos sílabas, tallest. Otro ejemplo, happy. Con el superlativo suena happiest, dos sílabas, happiest. Algunos ejemplos de oración. You're the tallest person that I know. She is the happiest girl in the class. ¿Qué sucede entonces con los adjetivos de más de dos sílabas? Tomemos como ejemplo el adjetivo careful. A pesar de que al pronunciarlo así solito se oyen dos sílabas,
careful, al agregar la terminación est, se terminan pronunciando 3 sílabas. Carefulest, carefulest. Error, esto no es posible en inglés. Cuando esto suceda, entonces deberás utilizar las palabras the most. My wife is the most careful woman. Algunos ejemplos más. My dad's the most careful at home. My mom's the most cunning. This sport is the most dangerous. That is the most expensive house. Alba is the most curious girl. Pues bien, con ese mismo tipo de adjetivos también podemos utilizar las palabras the least. He is the least careful at the office. Jorge is the least cunning of my friends. ¿Qué te parece una comparación entre la forma comparativa y la superlativa con este tipo de adjetivos? José is more interesting than Pedro. Pedro is less interesting than José. José is the most interesting. Pedro is the least interesting. Así como en la forma comparativa los adjetivos bueno y malo tienen una forma única, better than, worse than, también sucede así con la forma superlativa, the best, the worst. En español el cambio entre el comparativo y el superlativo solo podemos notarlo gracias al artículo el, mientras que en inglés el cambio es más notorio, pues aparte del artículo the, la palabra best cambia a worst. Veamos este cambio en los siguientes ejemplos. My mom's better than my dad, but my grandma's the best. Milk is better than meat, but cheese is the worst. Si el adjetivo termina en e, solo agregamos r para la forma comparativa y st para la superlativa. Lose, loser, the loosest. De lo contrario, debemos agregar las terminaciones completas, es decir, er y est. Light, lighter, the lightest. Con adjetivos cuyas últimas 3 letras son consonante, vocal, consonante, debemos repetir la última consonante antes de agregar las terminaciones correspondientes. Big, bigger, the biggest. Si el adjetivo termina en consonante e y, debemos cambiar la y por i latina antes de agregar la terminación correspondiente. Heavy, heavier, the heaviest. Con adjetivos de más de 2 sílabas debemos decir careful, more careful, the most careful. Less careful, the least careful. Good y bad tienen sus propias formas. Better, the best, worse, the worst. Muéstrame tus ejemplos en los comentarios.